Buat teman-teman yang lagi cari semir ban berkualitas, harganya murah, ya ini guys. Semir ban ini kita bisa gunakan untuk semir ban mobil, untuk semir ban motor, untuk semir sepeda, ataupun perangkat-perangkat lainnya di rumah kita. Buat kalian yang minat beli barangnya, langsung aja tekan keranjang di bawah. Kang paket dan tamu nggak teriak-teriak lagi, mending pakai bel pintu murah meriah ini aja guys. Kualitas oke, cara pakainya juga mudah. Yang kecil ini kita tinggal pasang di depan rumah, dan yang besar ini kita tinggal colokan ke listrik. Lalu tinggal pencet aja kayak gini. Nah, keren banget kan? Yuk order sekarang juga, klik keranjang di bawah.